Daamid ja härrad, poisssüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on lävele iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Õige läheb vajutusin, tere. Ja Allan. Tere. Te kuulete, vaatate, saad numbriga 417. Ah, yeah. Oh, hei. Yes. Heakene küll. Hakkame kohe pihta, ei ole aega raisata. Kommentaarid saate all, eelmise saate all, neid oli päris mõnigi. Päris pikk on see. Ja osad neist olid seotud muidugi meie uue... Uue saatega. Uue formaadiga, videopildi mõistes. Paul näiteks ütles, selline lahendus võikski jääda. Aga näe, vaata, ma muutsin seda. Ei, tegelikult ilmselt, et keskmine vaata ei saa aru, mis me siin muutnud oleme võrreldes eelmisega, aga ma enda jaoks muutsin palju. See on tore, jah. See, kas sa lugesid Pauli kommentaari, ma ütlesin, et fuck, oli vaja? Ma mõtlesin... selle kommentaari peale ja siis mõtlesin peas, aga näe. teksti esiti. Jah, teksti esiti. Henry kirjutas, uus videopilt oli väga särtsakas ja kohati lausa koomiline. Täna on veel koomilise. Standardide mis pärsse juba. Mis seal nagu naljakas oli see, kui me ei suutnud õigel ajal kaamera pildi peale? No näiteks. See ilmselt okay. Siis meie lugemat arv, ninakarvu ja habemekarvu. Ma arvan, et see süvendab lihtsalt seda comedic timingut, kui sa saad vahetada neid pilte. Sest te tegelikult siis kogu see erinevate nurkade teema, see ju, sa saad ju teha nalju selle peale. Eks siis, et mina räägin, aga tegelikult ma näitan alla nii pilti. Yeah. Sul oleks vaja seda zoomi nuppu ka, aga see on selline see kunagi multifilmides oli vaat see, tõenäoliselt kuskil filmis ka, et tee mingi suga yeah. Hästi loilakas vaata, kõik sisse zoomi, vaat see mingi. Ja siis saab mingisugused heliefektid siia peale panna. Ja mingi vedrud ja mingi pasuned ja mis iganes seal on. Sander Õigus tahtis mulle väga Dota streami on lõuga anda, sellepärast, et ta proovis nalja teha ja siis ma pani see trompeti ääle. Nägin seda mitu korda, ta sai nii pahaseks su peale. Ah, Jeesus Kristus. Mõtle, tuled nagu, sa arvad, et on sõike safe space, aga siis hakkad, mingi kuriti, 3-4 inimest on stuudios, sa hakkatakse heklima siin lihtsalt. Lihtsalt cancel. Ja siis mõtle, et oh, chill pühapäev, tulen naudin lihtsalt. Teen ilma rahata tööd. Teen ilma rahata tööd, siis mingi vend hakkab mingi kuriti, ma trompetid panema lihtsalt taustal täitsa vekkis. Kohutav nagu. Arctic Wolf kirjutas ühest probleemist. Nüüd saavad PC kasutajad nautida suurepärast teos Sony Naughty Dogi studio poolt, mille autoriks on Neil Druckmann. PC versiooni arendas Iron Galaxy Studios, kelle eelmiseks saavutuseks oli samuti nende studio poolt loodud Uncharted Legacy of Thieves Collection mäng. Olen ise, et The Last of Us Part 1 mängu paar korda läbi mänginud esmalt PS3 ja seejärel mõne pärast ajapärast uuendatud versioonina PS4-al. PS5 nii nimetatud Next Gen versiooni pole proovinud, sest pole nõus hetkel täisinnaga seda ostma. Oleks tore, kui oleks võimalik PS4-alt PS5-le uuendades umbes 15 euro eest, aga kahjuks mitte. The Last of Us Part 2 on samuti läbi tehtud fenomenaalne mängusari ja minu arvates üks parimatest, isegi parim mäng üldse, mis on saanud aasta mängu tiitli ja palju kiidusõnu. Kuid, kuidas sai PC-le portitud selline halb versioon? Kohutav port, peamised sõnad, mis mängu kirjeldavad on Building Shaders, 45 minutit. Loading Prologue, 10 minutit. Actual Playing, 5 minutit. Stutter and Crash, 5 minutit. Ning mitmesugused graafilisi vigu. Seal selles nimekirjas ei raha tagasi küsimine puudu. Tõenäoliselt. Arvuti versioon lükati mitmel korral edasi ja selle soolimata lasti välja vigane versioon. Ja hea tähelepanaks. Steamis on hetke seisuga valdavalt negatiivsed arvustused. 9110 arvustust on negatiivsed 14767. See on siis eelmise nädala seisuga, kui see kommentaar kirjutati. Tõenäoliselt on need numbrid muutunud. Väga kurb, et seeri maine sai rikutud. Järgmisel päeval tuli küll paranduspaik ja vabandus, kuid see ei suutnud olukorda palju parandada. Nagu tavaliselt muutuvad mängud 21. sajandil mängitavaks umbes 6 kuud pärast ilmumist. Vanas ütles alati pojale, kaua tehtud kaunikene. Kui The Last of Us Part 2 peaks tulema PC-le, siis loodetavasti ei esine sellist jama.
Kui keegi pole veel HBO The Last of Us sarja vaadanud, siit soovitan. Terve esimene hooaeg on täielikult saadaval. Jõudu ja jaksu teile. Aitäh! Aitäh! Ja eks ta ole suhteliselt nukker olukord küll. See kommentar oli nii pikk, et ma esimese auga mõtlesin, et see on selle ChatGPT poolt genereeritud nagu, sest ta oli lihtsalt nii põhjalik ja nii pikk, et ma pole harjunud. Aga see on tore, kui argumenteeritud kommentaare ka jätakse. Tore, kui kommentaarides juba võetakse üks uudise teema põhjalikult kokku, et sa ei pea pärast selle peale ise vaeva näge. Eks siis hoiab saate minuteid ka kokku. Jah, jah. Aga mulle meeldis kõige rohkem see, et noh, kui see mäng välja tuli, siis järgmisel või ülejärgmisel päeval oli Naughty Dogis, sorry, mingi YouTube'i pealkirja oli kuskil videol, siis ma olin see, et suutsid kefa PC boardi teha. Mm-hmm. Mis on selles suhtes on nagu kurb ja nagu mõtled, et noh, teised mängud on ju, Sony mängudest on ju hästi välja tulnud, et miks nüüd sellega siis? PC boardid ka valdavalt, aga jah. Esimese Horizon Zero Dawniga oli probleeme oli, aga see ei olnud selline, mis oleks väga mängimist. Otsuseks. Seal vist oli niimoodi, et tegelikult need arvustajatele suunatud koopjad olid katki, aga Day One tegi päris palju paremaks seda, aga ja põhimõtteliselt nad ei pannud umbes enda alla seda, et jah, te võite rääkida, aga lihtsalt palun öelgi igal pool, et laega Day One patch alla. Aga see oli nagu ju nende esimene PC port nagu võiks ju õppida. Eriti kui nad nagu selle edasi lükkasid, mõtled, et nagu mida nad tegid selle? mida nad tegid selle ajal? Võibolla enne seda oli veel hulle. Ja võibolla tõesti. Et ei olnud üldse mängitav. Kuidagi nukker on see olukord küll. Hea küll küll. Aga mis teha? Meie ei ole seda PC peal mänginud, ei kavatse ka. Ma mõtlesin selle peale, aga minu ainus point, miks ma seda tahaks mängida, on ultrawide tugi. Ja vähemalt praegu ei kavatse mängida. Mina tahaks lihtsalt Steam Decki peal mängida. Siis kui see töötab? Kui see töötaks. Ja. Praegult ta on, nii palju kui ma uurinud olen, siis väga vahet ei ole palju sa neid seadaid seal Steam Decki peal muudad, ikka on alla 30 fps. see on ju näljakas, kui laps on näljakas. See on väga kena. Discordis Medved heitis hette, et aitäh Heiki, kes meile YouTube'i sisukordi loob. Something is wrong. Henry läks puhkusele Heiki tulla jah. Yeah. Õel kaksikvend Heiki. Ja see on tõenäoliselt sellepärast, et ma lihtsalt lugesin täpselt seda toetajate nimekirja. Ma kusjuures mõtlesin selle peale, aga kuna ma olen mingisugustest telgitagustest nii palju eemal, siis ma ei julenud nagu tähelepanu pöörata selle peale. Stenil on seda minu mõelest varasemalt ka juhtunud. Ühe korra vist, jah. Kas sul läheb tihti nimi sessi? Jaa. Ja, kus veel läheb tiksub peas lugu, mis oli see. Heikiga. Jaa, vaata, Heiki on siin. Oma naisele voodis Heiki, ütleks. See on siin nimekirjas eelviimane. Mm-hmm. Heiki, see tähendab. Õnneks mu loll nali läks tähelepanu. Sten ignoreeris. Ma kuulsin ka, aga kui ma ei viitsinud. Okei. Okay. Oh, jah. Ma arvan, et Sten magaks selle peale päris pikalt diivanil. Mhm. Roadrunner avaldas, kuidas tema nime hääldatakse ja lisaks rääkis ka, et oi, mulle meeldis, kuidas Valheim oli vähemalt 5 minutit see mäng enne kui ta nimi kõlas, aga eks püsikuulajad arvasid muidugi ära. Ma paraku kuulen enamasti podcastina, aga täna vilksamisi vaatasin videot ka, oli jäge. Aitäh! Ning Tanel muidugi suhtle meiega e-maili kaudu, mis on väga positiivne. Tere taas kuitid, John Wick 4 on ikka ülikava film ning seda võiksid kõik innovaatama minna ning toetada eduka filmi edu. Andri, arvan, et kommentaaris ei mõeldud sinu telekat, vaid monitori, mida oled paljudes saadetes kiitnud. Saate videoformaat oli väga hea, aga helis oli vahepeal mingid jõnkumised või mulle vähemalt tundus 2-3 korral. Oli tore saade jätkaka uus võimus. Aitäh. Ma ei tea, mis see liiõnkumised. Ei tea. Äkki klappi jaurist. Ma käisin ka John Wicki vaatamas. Jah, me jõuame. Saate õppuse rääkida John Wicki. Me jõuame sinna uuesti, jah.
Igatahes podcast@level1.ee on see aadress, kuhu te saate enda kirju saata nagu Tanel või siis jätta kommentaare Discordi, YouTube'i, Facebook'i, Twitterisse, kuhu iganes veel, kus te arvate, et me neid kätte saame. Tinderisse. Tinderisse ka, jah. Mm-hmm. Aga on aeg rääkida mängudest ning mina arvan, et alustada võiks Andri, kes enne Steam Decki peal siin natukene mängis. Tegi sooja. Ja Dredge. Ja ma just pidin üle kontrollima, mis selle mängu nimi ja ma võtsin kiiresti Drive'i laate, et kas siit oli Dredge. Sest et nagu minu jaoks täiesti seosetu nimi või nagu mida ta tähendama peaks? Ma kontrollin üle, sest ma ei ole nüüd 100% kindel. Ingliskele filoloog, jah. Jah, jah. Kas sa oled filoloog? Nimeta kõik sõnad. Nii. Dredge. An apparatus for bringing up objects or mud from a river or seabed by scooping or dragging. Okei. Okay. No siis sellest asja kohane nimi on. Jaa, kuigi see jõgedes seal väga vähemalt sinna maale, kuhu mina olen mängus jõudnud, ei kaeva oma asjaga. See on põhimõtteliselt eesti keeles enam vähem nagu mingi, mis on see? Ja see põhimõtteliselt vints või... puhastat veekogu. Ah, okei. Okay. Lihtsalt, okei, okay, selles suhtes. Aga ühesõnaga uus indie mäng. Ma panin seda tegelikult paar päevat tagasi tähele enne, kui ta ametlikult ilmus. Ja ta esimese asjan äratas huvi minust läbi väga visuaalse stiili. Uh-huh. Eks siis mulle kogu selle mängu kunstiline stiil väga-väga meeldib. Eks siis mis sa seal põhimõtteliselt teed on see, et sa oled paadiga käid mere peal kalapüüdmus. Eks siis nagu jõuad mingisugusesse väiksesse külla, kus siis pikalt ei ole kalameest olnud. Ja siis sinu üles on siis nagu hakata kalapüüdma. Aga igakord kui sa öö saabub, siis hakkavad müstilised asjad toimuma. Eks siis põhimõtteliselt sinu ülesanne ongi siis saada aru, miks ja mis moodi. Ja väga siuke, kes see nüüd see Cthulhu kutse autor oli? Salgne raamat. Noh, võt. No, see... Isegi üks päev vaatsin selle kohta videot. Mm-hmm. Igal juhul kõik... Sul on arvuti ees. Ja, aga, aga ma tahtsin ise selle peale tulla. Lovecraft. Jah, täpselt. Et, hästi, jõudsin enne guugeldamist. Hästi tema ilukirjandusele ise loomulik visuaalne stiil on terve sellel mängul. Eks siis kõik see, et tegelased, keda sa seal kohtud ja siuke hästi nagu müstiline, aga siuke kuidagi nagu sünge. Uh-huh. Ja see töötab nii hästi just selles kontekstis, et tegelikult see mäng on nagu mõnus kulgemine, eks siis, et see põhimõtteliselt kalapüüdmine seisneb siis sellistes väikestes minimängudes, kus sul on siis erinevad kettad, mida sa siis pead nagu kokku ajama või seal nagu vahel hüppama. Saad lisaks kalale ka püüda igasuguseid juppe välja veeseest, millega siis oma paati täiendada ja siis niimoodi sa seal seikled. Ma saan aru, et mäng ise pidi olema mingisugune 15 tundi, et suhteliselt lühikene, aga ma juba kujutan ette, et minu mängu stiili juures ma võin sinna vabalt mingi 50 tundi sisse lükata. Kas sa imetled enamasti siis seda mängu lihtsalt? Lähed sinna, on sellel see fotomood ka olemas? Ei, minu mõelest ei ole fotomoodi. 15 on ikka päris palju. 15 tundi või? Jah. 15 tundi kalapüüki. No 15 on juba nagu sõike piiripealne. See, sealt hakkab juba sõike pikk mäng tekkima. Okei, okay, okei. Okay. Eks ma siis pean nagu ümber mõtlestama, mida minu jaoks mängu pikkused tähendavad. Aga seal on üks asi, mis mulle selliste mängude puhul käib jõhklad pinda, on see, et sul ei ole tegelastel hääl näitamist. Mm-hmm. Ja kui sa müüd mängu, mis ta mis täisin, aga mingi 25 on, jah. Midagi siukest, et nagu sellise raha eest ma tahaks kuulda need tegelaste hääli. Seal vist ei ole ju väga palju tegelasi iga või on või? Ei ole tegelasi palju, tegelikult nende tegelaste ei ole ka animatsioone. Mm-hmm. Eks siis, et umbes, et sa nagu sõidadki paadiga sinna külla ja siis nad umbes tulevad sulle ekraani ette, seisad paigal ja loe tekste. Mm-hmm. Ja see kuidagi on nagu, kui üldine kunstiline stiil on väga lahe, ja tegelikult ka heli mängus on väga lahe, siis ma seda hääl näitlemist nagu, no minu mõelest aasta 2023 peaks tegelikult A ja O olema. See on selline klassikaline visuaalromaani stiil pigem.
See... Aga kas, kas on ju ilmselgelt raha kokkuhoiu teema? Nee. See ei saa olla kunstine taotlus. Ja, eks ta natuke mõlemat äkki. Veits on, aga üldiselt pigem arvaks ka, et on ikkagi rohkem raha kokkuhoiu. Vahemärkusena, how long to beat praegu vähemalt ütleb, et 8,5 tundi. Completionist on 16,5. No näed. Okei, okay, mul on selline tunne, et ma olen arsti juba 8 sisse pannud ja... ja mitte midagi teinud. mitte midagi pole teinud ja kuhugi pole jõudnud. Võtta, hell. Püüan oma krabisid seal. Kas selle kategooriasse, nagu Ragnar tegi selles, mis ta nüüd oli, see Kojima mäng? Death Stranding. Ja seal seda... Tutorialit. Tutorial ala 20 tundi. Jah. Ma loodan, et ei lähe asi sinna maale, aga kurat seda teab. Aga selles mõttes, et mäng ise on väga lahe, visuaalne stiil on jõhkralt uus ja see mäng nagu sobib minu praeguses sellu, kus ma siis põhimõtteliselt enne magaminekut läksin, püüdsin kala 3 tundi ja siis mõtlesin kell 3 hommikul, et kurat äkki võib-olla oleks magama pidanud selle asemel, aga ei, uus on, reegelt lahe. Ja nii palju, kui ma olen igal poolt aru saanud, siis tegelikult seda mängu jõhkralt kiidetakse ja pigem ongi sõike, võrreldakse mingi preftoota valdi ja mingi sõikest asjadega, mis on sõike nagu... Kuidagi viimasel ajal väga paljusid mänge juba hakatakse Breath of the Wildiga võrdlema, et see läheb ka veits imelikuks ära. Mm-hmm. Aga ma ei saanud selles aru, mis see paralel seal on, aga ma ei ole ise Breath of the Wildi mänginud ka. Nii. Kes vabadus? Aga samas seal on nagu... Ilmselt vabadusega midagi muud seal nagu ei tundu. Kaart on seal nagu nii väikene ja tegelikult on nagu... Ta on ikkagi nagu väikene mäng, no. Mm-hmm. Siis ei tea. Ma endale lükkasin selle igastas wishlisti ja siis mõtlesin, et millal mul seda aega mängid? Sest kui ma vaatsin, et mul Steamis on praegu wishlistis vist mingi 60 plus mängu. Okei, okay, okei. Okay. Ja kõik on mingid indikad, mida tegelikult tahaks proovida, sest nad kõik näevad nii ägedad välja. Sest mõtled, et mul ei ole aega neid mängida. Mul on 21 mängu. Mul oli mingi 26 või 27, aga minu mõelest ma hakkasin mingisugune paar kuud tagasi. Enne, kui me leveli aasta mängu valimist tegime oma seltskonnaga, siis ma panin põhimõtteliselt mingi top 20 mängud, millest mitte midagi kuulnudki, polnud põhine oma wishlisti, et ma nagu süveneksin siis sellesse natuke, et mis need on ja mida nad tahavad. Minu wishlist on selline, et see garanteeritult on Divinity Original Sin 2 näiteks iga Steam sale ajal mingi 17 eurts või mis iganes ja siis ma ei osta seda. Okay. Aga ta lihtsalt on seal. Kas ootad, et ta veel odavamaks? Ma ei tea, ma mõtlen, et ma ei pea seda seekord ostma sellepärast, et järgmise sooduka ajal on see nii odav. Nii et vahet ei ole, millal ma selle ostan. Seda küll, jah. Plus see, et see on ikkagi pea 100-tunnine mäng. Nii et... Seda ka muidugi, jah. Aga kuna me juba, õigemini mina mainisin sellist asja nagu visuaalromaanid ja me saame natuke veel hääl näitlemisest või selle puudumisest rääkida, siis meil vahepeal oli 1. aprill ja 1. aprillil tegi Sega sellise nalja, et tappis Sooniku ära. Ahaha. Nali on selles, et nad läsid välja Steamis arvutimängu The Murder of Sonic the Hedgehog, mis on siis suuremas osas visuaalromaan ja siis seal on mingid paar väikest minimängu veel taustal, kus Sonic rõngaid kogub ja takistustest eemale põikab. Aga üldiselt on see jah selline sirgjooneline visuaalromaan, millel on hästi tore stiil ja hästi palju sellised viiteid üleüldisele seeriale ja see on hea lühike. Et kui surnud see on? Kui surnud, jah. Sonic oli väga surnud vahepeal selle. Kas see on siis nagu mingi murder mystery? Jah. Amy sünnipäev on ja siis nad korraldavad rongi peal sellise lavastatud mõrvamüsteeriumi. Okei, okay. Kas on kuidagi Netflixi promoga kaasas käib? Saate seal just tuli selle Adam Sandleriga see uus... Ei ole. Et okay. Ma arvan, Adam Sandlerile Soonikul on üksteisest üpriski suva. Kus sa tead, võib-olla on see Adami lemming mäng. Tõenäoliselt. Aga see esi põhiasja mainimata, et see mäng on tasuta. See mäng on tasuta, jah. Ja mis veelgi positiivsem kui see, et on tasuta, on see, et on kõigest 3 tundi pikk. Mm-hmm. Aga et sa ei pea nagu... väga frustreeritult Sooniku maailmas tiksema.
Jaa, need minimängud, või noh, tegelikult on ainult ühte stiili, et need minimängud seal lõpus, need kõige viimased muutusid tüütuks, aga õnneks sa saad menüüst peale panna, et saad võitmatu olla, siis ma lihtsalt kaks viimast lasin, jooksin niisama läbi. Eks siis põhimõtteliselt paned menüüst peale mängi minu asemel mängi? Ja, põhimõtteliselt, jah. Okay. Aga need muutusid nii tüütuks seal lõpus, see kuidagi see difficulty spike oli, et ma ootamatult. Aga kas ta... Aga tasuta asjade probleem on see, et nad on tavaliselt halvad. Jah, aga see on hea. See pidi jah, täiesti hea olema. Täna lisasin endal ka Steam library'sse selles plaanin selle pärast Steam tükkilingist. Jah, see on tasub mängida küll, et nagu ajaliselt ega rahaliselt ei võtta tükki küljest ära. Ja ma ajaliselt kolm tundi ka maan. Ma julgeks öelda, et see on üks parimaid sooniku mänge okay. selles seerias, mis ei pruugi muidugi palju tähendada, aga see on siiski fakt. Äkki Frontiers on parem. Ja tõenäoliselt, jah. Aga siia üleüldisemalt, siin ei ole ka hääl näitlemist. Aga visuaalromaanide puhul, no eks seal oleneb ka muidugi sellest, kui kiiresti seda tekste loed, aga minul tavaliselt, kui ma hääl näitlemisega visuaalromaane kogen, siis on selline tüütu kohustuse tunne tuleb, et ma loen nagu selle teksti läbi ja siis karakter ikka veel jaureb ja siis ma olen nagu siit fine, eks ma siis ootan. Oleks nagu ebaviisakas ka skippida seda dialoogi siin. Mm-hmm. Päris nõme probleem. Ära loe siis, kuule lihtsalt. Jah, pane silmad ja, kinni ka. Pane silmad kinni, naudi. Miks te panete selle teksti siia ekraani peale? Jah. Võt nii. Allan, ja. Sina... Mina kui... mängisin enda lemmik videomängu. Täpselt nii. Far Cry 5. Just täpselt. Alla on Ubisofti minutid. Kuna see on Game Pass, siis ma otsustasin, et ma annan tal uue võimaluse. Mul on üles tunnistus. No nii. Mulle meeldib see. Ma olin ise ka väga üllatunud, kuidas ma isegi seda 2-3 tundi või 4 tundi palju ma seda mängin toen, ma nautisin seda. See oli tore siuke... mindless rednecki shooter. Mm. Aga mida sa nagu naudid sealt? Lihtsalt kui debiilselt aju vaba see on. Jah, selles võib naudingut leida küll, ma arvan, et see... Et see on nagu lihtsalt, et sa ei mõtle, vaid sa lihtsalt jooksed punktist A punkti B ja lihtsalt tulistad mingid rednecke. Nagu... See on, okay. see on mingis aspektis on see nagu lõbus. Mm. Kas sa vihkad USA või? Ei vihka. Ma arvan, et see on lihtsalt see Ubisofti, see üleüldine valem, et seal ongi hästi palju selliseid sinu ajuretseptoreid kõditavaid asju, mis hoiavad siin kogu aeg mängimise. Oh, seal on vaenlane ja siis natukene kõnnid edasi. Oh, siin on mingi loom, keda ma saan tappa ja oh, siin on maas mingi kastike ja siis see loop lihtsalt kordub ja kordub. Ma veetsin vähemalt pooltest tundi sellega aega, et kuskil kiirteel seisin raketi heitjaga ja siis tulistasin neid pahad Joosep Seemne jüngrite autosid. Et kuidas see siis on, et lasin seemet. Seemendasid. Seemendasin. Külvasin seemet. Põhimõttes jah, see kõige parem. Kas sa mängid edasi seda? Ma ei tea, ma arvan, et aegaalt, kui nagu tuleb isuliselt mingit shooterit mängida, siis võibolla küll. Või noh, sini kaua, kui nii ta seal Game Passis on, et kuna ta nüüd sai selle seeris S ja X-i patchi ka, ehk siis ta on nüüd 4K 60fps, et siis on ta siuke täitsa mängitav, et One X-i versioon nagu väga ei kõnetanud kunagi, et see just see 30fps on väga teema. Teema. Ja mängisin läbi selle siis on X-i peal. Nautisid. Jah. Igat minutit. Eriti seda kohustusliku bullshit seksiooni, kus sa oled mingit droogide mõju all. Mis igas fucking Far Cry on. See on jah. Ja sa oled aeglane ja kõik on mingi... Mulle lihtsalt meeldib, et noh, see kuues osa, mille ma läbi tegin, oli nagu jabur. Aga ta ei olnud nii jabur. Minu mõelest viis on nagu ikka ekstra üle võlli lükatud, et siuke, ma ei tea. Viie probleem oli alati, minu jaoks oli alati see, et just see sama, et oligi veits liiga jabur, et sul on nagu see hästi tõsine premis ja siis lähed kuskil, annad mingile põrsale jalaga tagumikku ja siis tuleb see, mis ta on Herc, on see tõllakas.
sa mõtled see, kes koristab su sealt metsast ära või kust? Ei, ühesõnaga mingi kõrvaltegelane, ta oli minust neljas või kolmas ja ta on mingi siuke korduv kõrvaltegelane, ka mingi siuke hillbilly tüüp, aga mingi siuke hästi loll ja siis tuleb tule appi, lähme peeretame kellegile näkku siin tänave peal. Mulle meeldis see, et suht alguses on, kus sa saad endale selle mingi jeebi ka, mille peal on see kuulipildu mhm siis see, kes sulle selle missiooni annab, on ka täpselt selline, et siit on need mu sõbrad, et mine päästa mu auto, ehe reednek vaib on. Täpselt jah, see ongi see teema, et sul on sõike hästi tõsine, mingi hästi sõike cultish vibes. Joosep Seeme on ikka sõike väga sinister kuju. Kui neid nagu eelmisi villaneid arvestades, siis ta on just kõige tõsiselt võetavam. Ja siis tulebki mingi klooni vabrik kohe peale seda. Ma ei tea, minu jaoks nagu ei ole see väga nagu tõsiselt võetav villan. Nii, sest kogu see ülejäänu lihtsalt... Sest tema see nagu ümbritse, vaata, kes need on, et need põhi neli tüüpi, kes tal on see õde või kes... No, mingi terve perekond. Jah, terve. No ühesõnaga teised perekonna liikmed, et need on nagu nii idiootsed, et... See nagu lihtsalt nullib selle Joosepi tõsidusega selle... Kolm oli minust vist, ei või? Üli kolm. Kaks vende, üks võda. Aga võibolla, aga... Ja siis sa valid alguses ühe piirkonna. Jah, oli tõesti, jah, nii. Aga jah, igastas need nagu tapavad kohe alguses selle vaibi ära seal. Alrighty, mighty. Ma proovin praegu meenutada teie jutu peale, milline oli viimane Far Cry, mida ma päriselt mängisin. Aga mul on karvane tunne, et see vist on Blood Dragon. See oli väga hea. Ja, ma olen kusjuures seda, kuna nüüd juhtu selle Far Cry 6-ga vist tuli see Blood Dragoni remaster tuli Xboxidega, siis ma mingi sooduka ajal ossin selle paari naela eest ja... Peaks mängima seda, mul on see olemas. See on väga hea. See nagu tuletab jälle seda fakti meelde, et Far Cry 3 ja Blood Dragon on kõige paremad Far Cryd üldse. Tuletab meelde seda fakti, et Ubisoft tegi kunagi häid mänge. No, jah. Hei, nad teevad praegu ka. Wink, wink. Muidugi teevad, kogu aeg teevad. Ja kõik need, mida nad sellest E3-l näitavad. Jah. Kas sa topelt nali? Me panime selle kuupäeva juba Steniga omale kalendrisse ja... See Ubisofti see... Jah, et me peab iga päev kommenteerime, kuidas ma armastan Ubisofti, Ubisoft Baltiku konto peal, Ubisoft Baltik, kui te kuulete meid. On siuke konto olemas? Küll, jah. Aga nad ei soovi veel meiega tõsiselt teemade rääkida. Ei ole veel pressipakke saadetud, aga eni teine. Äkki nad pressivad seda. Jaa. Nagu see on Facebookis või... Instagramis. Ubisoft Baltic. See on täiesti... Palju neil selle followere on? Tuhande kanti vist oli. Tuhat on päris jää. Minu mõelest oli päris palju. Oi, see on... Ma olen enda tööd hästi teinud. Issand juhul. Okei, ma olen... Mõtla pärast see juhu tegelikult on fake konto. Tõmbavad meie mingi isiku andmeid endale. See on arvutis Instagram. Mul on, isend, ma tõen, kus need kommentaarid on, kus sa mitte ägin tõled. Ane, mentioned you in a comment Ubisoft Baltics. 831 followeri. Keda nad jälgivad? Mitte meid. Kui... Following. Nad ei saa aru, et me oleme tegelikult Ubisoft ja on pääsed. Life at Ubisoft, Mario Rabbids, Ubisoft India, Far Cry Game, Justin's Game, Riders Republic Game, olala. The Division Game, Brawlhalla, The Crew Game, Assassin's Creed, Rainbow Six Game, For Honor Game. See oleks päris nüme olnud, kui kõige lõppu oleks olnud HD Tunnel. midagi palest. Selles suhtes kõige parem on see, et nad põhimõtteliselt jälgivad ise ennast. No see on sõike tüüpiline, see on sõike tüüpiline prantslaste värk. Riders Republicul on 56 000 jälgijat. See tähendab siis nagu päriselt seda, et inimesed mängivad seda mängu või? No siin kohalikus elektroonikapoes lasti see mäng soodukasse ka, vink vink. Sest et me ju mingi eelmine saade just mõtlesime, et see mängu ilmus ka. Jah. Tuleb välja, et me oleme lihtsalt harimatud matsid. Jah, tuleb tõesti nii välja. Oota, kui
kui juba jutuks kui suured soodukad on, vaatame, Riders Republic PlayStation 5 peal. Mm-hmm. 19,99 eurot no, euroniks. See on banger deal. Banger deal! PlayStation 5 mängu koht isegi, noh. See mõtles, et kui sa oled ema, kes ostab oma lapsele mm-hmm. PlayStation 5, siis sellise rahast paneks küll selle sinna juurde. Jah. Kui sa oled ema ja ostad enda lapsele PlayStation 5, siis kirjuta mulle, mul on väga heas konditsioonis Babylon's Fall pakkuda, ainult 5 eurot. Aha, kiles. Ei ole kiles. No, kas see on see, et sinu viis, kuidas üksikud emadega kohtada? No, miks me räägime alati, et ema ostab konsooli? Miks mitte isa? Sellepärast, et Eestis on hästi palju üksikemasid. Hästi palju üksikemasid, jah. No, no jah, need, kes ka Porsche Cayennidega ringi sõidavad. Arvad, et nad on üksi või? No, ilmselgelt. Kes siis ikka Porsche Cayenniga sõidab, on ja? Rõve. Andri, mis see teine mäng on? Ehitame loomaeda, eks siis Let's Build the Zoo. Ma proovisin leida ise enda jaoks mingisuguseid manageerimismänge ja see tundus sükkene tore asi, millele võimalust anda. Aga vaata, manageerimismängudega on sükke värk, et nad peavad olema tegelikult väga loogiliselt üles ehitatud, mis tähendab seda, et nad peaksid olema tehtud kas just sama, aga väga sarnase valemi järgi. Mm-hmm. Ja Let's Build the Zoo proovib teha midagi teist moodi, ehk siis, no põhimõtteliselt on piksa graafikaga hästi nunnu, saad seal erinevaid loomi oma vahel ristata ja tehagi omale kukkana pardi mingid siuksed asju. Ja tegelikult nagu see idee on lahe, aga seal ta on see üles ehit ja areng on minu jaoks tehtud natuke liiga keeruliselt. Eks siis, et ma ei viitsinud ennast nagu läbi hammustada selle teistmoodi stiili järgi. Mm-hmm. Eks siis, et ma suhteliselt kiiresti lõin käega sellele mängule. Aga ta on nagu selline tore ja nunnu ja peaks ka üks selliseid mänge olema, mida peaks olema teoorias lihtne mängida, aga võib-olla siis ma olen lihtsalt loll. See pixel graafika või selle laadne toode on päris äge sellel. Mm. Sul on võimalik luua kuni 300 000 erinevat tüüpi looma. Mm-hmm. Vapše. Ja kõik on pikslitest. Mm. Oh juh, Heidi. Aga see mäng ise on vist tegelikult päris mõnda aega väljas olnud ja minu mõttes on erinevad mingid DLC-sid ka juba. Jah, november 2021. Ja. Mm-hmm. Dinosauruse DLC-d, eks siis huvitav, kas nagu dinosaurust ja krokodili saab kokku panna oma vahel või? Ilmselt küll, jah. Kael kirjak krokodil näiteks. Mm-hmm. Nice. Aga ta nägi nagu nunnu välja ja ta kuidagi tekitas huvi minus, aga just, et see midagi selles asjas oli minu jaoks juhklalt ebaloogilist, kes tegelikuses olen, noh, ma olen sellised mänge väga palju mänginud oma elu jooksul, kui nii põhimõtteliselt kõik rollercoaster tycoonid välja arvatud, need mobiiliversioonid, igasugused SimCityd, kõik need asjad, aga seal, no, seal midagi oli minu jaoks hästi ebaloogilist ja praegu tee mul sinna paika, ma arvan, et ma rohkem anna talle võimalust. Anna ikka. Ok. Rääkisid ära. Viisakad palusid. Palun anna. Aga, palun ole nii hea. Aga üks asi, mida ma ei pannud sinna kirja, millega ma ka tegelikuses kokku puutusin, on PlayStation VR 2 nüüd lõpuks. Mm-hmm. Ja ma pean ütlema, et räigelt lahe on. Mm-hmm. Räigelt lahe. Lihtsalt mängisime rooliga Gran Turismot. Mm-hmm. Ja kogu see silmad räkkimine ja fookusega mängimine on põhimõtteliselt seal maal, et sa mina, kes tegelikuses nagu hakkan otsima sellistelt seadetelt vigu, eriti näiteks rääkides siis ekraani pikslitest on ja siis kogu see kogemus on nii terviklik, et sa unustad ära selle, et sa tegelikult mängid mängu. Samas nagu PSVR 2 puhul vist väga ei olnud isegi seda näha, et vaata ühel oli see, et sa nägid ju ikkagi nendest klaasidest, nägid seda kuidagi teralist pilti või seda, et me kahel näiteks ei ole seda üldse, et see on siuke hästi sile pilt, mis sulle sinna kuvatakse. Ainus asi, mis nagu kuidagi tüüt oli see kalibreerimine, et erinevad need mingi need silmakaugused ja see asi, et see kuidagi nagu, ta on hästi sarnane PlayStation ühele, see kalibreerimine, ja. Aga ta oli nagu
ma ei tea, võibolla ma olin mõtleks, väsinud selleks. Mõtleks, et ta pigem on mugavam, sest sul on see rullik nüüd reaalselt peal olemas. Et minu ühel mõtlest, oli ka? Ühel ei olnud seda rullikut. Ühel oli... No muidugi ma ei tea, võibolla sellel täitsa esimesel mudelil oli. Mul endal oli see nii-öelda see parendatud variant. Selle minu mõelest ei olnud seda. Seal ta minu mõelest pidi puldiga vist seda kuidagi tegema. Ma võin eksida muidugi, minu, aga... Ma ei saa isegi aru praegu, millest sa räägid. Seal täpselt samamoodi nagu siit keerad rullikust ja siis nagu siin oli peal oli nupp, oli rullik täpselt samamoodi. Kurat üldse ei mäleta. Aga mitte, mul ei tule üldse ette. Okei. Sest igastas ma tean seda, et VR2 puhul ma nagu sain kohe aru, et see on nagu palju mugavamaks tehtud. Noh, enda puhul ainukene, mis ma sain aru, mis mulle ei sobinud, oli see, et ta ei tahtnud hästi peas püsida. Kuidas ta sul oli? Ei pand tähele, et sellega mingi probleem oleks olnud, aga nagu no, oligi see, et ma mängisin rooliga seal istmes sees suured klapid pähe. Töötas aga väga mõnuselt ja kus üles ma proovisin ka ainult Gran Turismot ja ma ei näinud vajadust seal oli kõigu see Horizon'i PlayStation versioon ja asjad on ja et mis ei näinud nagu sende järgi vajadust, sest et ma lihtsalt tahtsin Gran Turismot mängida jah, Gran Turismot tahaks isegi proovida, sest aga seal just see rooliga on vist manuaal, käigukastiga kõik see teema, et see on nagu reigat lahe. Kui sul see hüdrauliline iste ka veel oleks, siis oleks päris tuus. Seda sa ei saa plestis neile panna järgi. Mingi vahejupiga saab. Keegi raputab tooli lihtsalt. Raputab, jah. Minu teada mingi variant tehti sellele. Mingi Raspberry Pi või asja on vahel seal. Okei. Okay. Pi. Ma mõtlen, kus ta siis seda infot annab. Ei tea. Okei, okay, põnev. No jah. Aga see on jälle internetist ammutatud info ise ei ole päris. No nii, hakkame kohe külvama siin vale infot. Seemet, jah. Allan, veel üks mäng. Ma tegelikult eelmises saates vist mainisin ka seda või vähemalt mainisin seda, et ma enne e-shopi sulgemist ossin selle. Ja, terve seksioon oli see. Terve seksioon, jah. Aga nüüd ma olen päriselt seda mänginud ka. Ei ole see, et ossin 3DS-i peale mänge kokku, et nad lihtsalt jääks sinna. Ja selleks on Metroid Samus Returns. See mäng. Väga hea on. See, ma olen praeguseks hetkeks pannud sinna kuskil 6 tundi alla. Muidugi väga kaugel klassikaliselt ikka ei ole. Aga see kord ma ei ole mitte kuskil ära eksinud. Ja kuhugi otseselt nagu mingi kolli taha ka toppama väga ajand. Et lihtsalt ongi natuke, tundub päris mahukas mäng olevat. Aga ma ütleks, et mulle ta paljuski meeldib isegi rohkem kui Metroid 3 oli. Et ta on samamoodi on see 2D siis Metroid. Või noh, ta on see nii-öelda taustane ruumiline. Kaks pool D, jah. Ja. Aga ta on kuidagi veidi lihtsamalt hoomatav, sest treedis vaata olid need emmid olid, kes nagu loopisid sulle kaikaid kodaratesse, et seal nagu seda osa ei ole, et seal on, et ongi vist mingi Metroid, kes vist on mingi teise elusolendi enda nagu võimusesse võtnud, et tapad neid selle. Aga hästi tore mäng on ja kui kellegil 3DS on ja tahab füüsiliselt seda mängu osta või kasutades teisi poode, siis soovitan kindlasti mängida, et see on väga hea mängu kogemus 13 peal. Tuus. Aga siis kindlasti soovitaks seda mängida pigem XL peal, sest väikse 13-iga hakkavad käed päris kiirelt krampi minema. Ja sa pead paned lihtsalt laua peale ja mängida mõte sõrmeatsetega. Seal on vaata samamoodi nagu treidis on see kuradi sõrme gümnastika, et sa pead korraga seal mitut nuppu alla hoidma ja siis raketti vasta või siga muud asju. See on see teema. Kohutav lugu. Rääkides kohutavatest asjadest, siis mängisin Resident Evil 4 edasi. Mäng ise on väga hea. Kohutav on see, et ma jõudsin lossi. Ja lossis muutud asjad natukene spookimaks juba.
seal üks seksioon on ju see kurikuulus, koht, kus mis need nimed on? Pimedad tüübid. Pimedad need mungad. Ei, need sellised mutandid, kellel on mingid suured küünised. Ah, okei. Okay. Kes kuulevad su neid kredima karradoorid. Kuulevad su samme. Mhm. Eks siis nad on mingi alternatiiv see, mis kahes või need likkerid või? Likkerid, jah. Ei, need on nagu tüübid kahe jala peal. Sellised inimesed. Aga ma vaatasin mingit videot ka just, kus originaalis üks tüüp mängis, siis seal on nagu sellised suvakas tegelikult, lihtsalt mingi areeni peal. Ja siis remake'is on mingi kuskil kukud pimedasse keldrisse üksinda. Mõnus. Mõnus ja taskulambiga käid ringi ja siis koridor on täis mingid rippuvaid kette, mis teevad häält, kui sa nendest läbi kõnnid. Eriti mõnus oleks kõrvaklappidega seda mängida. Jah, ja, õnneks ma mängisin päeval ja isi peal nagu ikka. aga... Ja juba siis tundsid, et hänki hakkab piilma. istumise all tõmbas jahedaks miski pärast. Soojaks pigem. Junn on jahe. Selles mõttes. That's the joke. Jahtus maha vahepeal. Jahtus maha, jah. Liiga kaua piilus välja, või? Jah. Hirmust. Kuivas ära. Kõik temperatuurid. Aga huvitav vaadata seda, kuidas Resident Evil 4 kasutatakse eelmiste mängude asseteid seal Villageist on ikka päris mõnuga vaat, nagu võetada, aga see on sõike vaatad, et kontekst on teine, päris lahe. Aga kas see nagu töötab selle? Jah. Väga hästi ilmselt. Jah. Mulle just meeldis see, et see modern vintage gamer tegi ka ju võrdluse selle originaali ja remake'i osas. Ja see on... Päris hea vahe on selles suhtes sees, et tegelikult ju originaal nii hirmus ei olnud, aga kui sa vaatad nüüd remake, siis seal on ikka päris palju neid pimedaid kohti, kus sa ei soovi just üksi aega veeta. Ma arvan, et no eks see tasakaalustamise mõistes on ka tehtud niimoodi sellepärast, et originaalis see nii-öelda hirmu osa tuli sellest, et sa olid sellistes pingelistes olukordus, et kuna sa ei saa vaata liikuda ja tulistada korraga, siis sa pead valima neid kohti ja siis sa näed, kuidas keegi ligineb sulle, mingi kaks tüüpi tuleb, et saad ühte tulistada ja siis pead konstantselt kontrollima, et keegi selja taga ei oleks pärase või sellised asjad, et nagu need ehmatamiskohad tulevad pigem nagu nendest. Aga jah, hea mäng on. Umbes poole peal. Jah, kõik kiidavad seda, tahaks ise ka selleni jõuda, aga on palju teisi Nintendo mänge, mida tahaks ka mängida. Et valikud. aga ma olen üsna kindel, et ma varsti murdun ja ma võtan nelja ette, sest ma olen ikkagi nüüdseks ju kahe remake'i läbi teinud, lausa neli korda. Resident Evil 3 remake'i, siis 7. osa. Village. Neli korda on ikka päris rets. Aga seal on ju vaata mitu lõppu või need asjad või ma tegin need. Aga ja, see on, teised läbimängud on juba kiired. Ja, need on palju kiiremad. Esimene oli siuke 8 tundi, pärast läheb juba siuke 4-5. Valikud. Minu valik on puhas pesu. No sa esimene korda pead nagu ära määrima ja siis kui sa nagu ühe korra oled ära määrinud, siis sa juba nagu tead, mis siin tees ootab ja siis... No siis võibolla natukene tilgub. Siis sul lihtsalt sul tekivad need Resident Evil'i mängimisaluspüksid, et ma nüüd lähen Resident Evil'it mängima, mis on need aluspüksid. Kas on see neljapäeva reegel või? Et algul ühte pidi kaks päeva, pärast teist pidi kaks päeva. Kaks päeva? Jeesus Kristus! Issan jummal! Kõrge. See on mingi väga kriitiline juba, peab see piir olema. Jah, ei tee. Millises olukorras su elu on, kui sa nagu seda siis, kui sa Resident Evil mängid. Jopp, Antonio. Sa lihtsalt mõtled, et sul ei ole mõtet neid pesumasinasse visata, sest kui sa seda mängid, siis nagu nii siit on uuesti täis. Jah. Kus sa istud? Pumingi peal. Ok. Ah, jomma joo.
Heakene küll, need olid mängud sel nädalal enne veel, kui me liigume uudiste juurde. Siis youtube.com/level1ee, see on selline kena tore nupuke nagu join, selle vajutate, saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu mustale saatele, kasutada meie lõustadega emojisid, kui striimid toimuvad ning seda nuppu on vajutanud, seda võimalust kasutanud. Jutlusteks, Rasmus, Andres, Rein, Mihkel, Kadri, Öru, Hanna, Tonisium, Rallih 007, Liina, Reio, Medved 42, Jumal 69 Lamao, Snapster, Heiki ja Karuanu. Aitäh teile! Aitäh, aitäh teile! Ja aitäh Henrile, kes meile YouTube sisukordi loob. Tahtsin tegelikult seda, et sa mainisid streamist, et äkki sa peaks tegema Resident Evil'i streami niimoodi, et streamimise ajal saab Stenile teha trusikutona. Trusikutona? Ja, et ta saaks endale uusi trusikutona. Ei, see on see tona goal nii-öelda. Ja, tona goal. Uued trusikud. Uued trusikud. Mm. Kui mul on siis karvane tunne, et nagu meie Discordi streamitakse rohkem viimasel ajal. Meie Discordi liikmed on aktiivsemad streamijad kui meie. Ja, ja. Tasub Discordiga liituda. youtube.com/level1ee oli see adress. Praegu võite leida sealt Resident Evil 4 video. Saate ennast valmis panna vajadusel, kui peaks kunagi lisad olema. Level1.ee on veebi aadress, kus võite leida Andri arvamuse, mis oli asuse aprilli naljast. Ja. Kuidas tehnoloogia ettevõtte ei tohiks aprilli nalja teha. Mm-hmm. Ja sellest räägime natuke hiljem veel. Mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad 10. aprill Miniland Adventure PC peal. 11. aprill Sherlock Holmes The Awakened PC, PlayStation ja Xbox ja Switch. 12. aprill Ghostwire Tokyo Xboxidel ning Light Tracer Spark PC peal. Xboxid siis Series versioonid. Ja 13. aprill Woo Dolls PC peal, Shardpunk Verminfall PC peal, Boundary Steam Early Access PC peal, Screaming Chicken Ultimate Showdown PC peal. Beyond the Long Night PC peal. Trinity Fusion Steam Early Access PC peal ning Hunt the Night PC peal. Arvutimänguritele on 13. aprill vägagi produktiivne päev, vaatan. Mm-hmm. Eriti selle, mis oli Screaming Chicken. Screaming Chicken, kõik fännid tulevad elu, ma tahan teada. Ja, seda peab googeldama, sest nimi on päris. Ja. Screaming Chicken. Ei, see ei ole kohe kindlasti see. siin on näitavad neid kummikanasid. Yeah. No, see on see kummikanade mäng, jah? No, üks mudel on kindlasti see kummikana. A nutty multiplayer party game stuffed with madness and a wide variety of unique destructible levels. Kus juures seal näeb pick the daffiest screaming chicken in a stylish outfit. Mis yep. Üks asja hind on seal? On vist ei kuva enne ilmust hinda, või? Ei kuva, jah. Aga demo saab alla laadid, jah. Kõik minge proovige Screaming Chickeni demo ja kirjutage kommentaarides, kuidas oli. Mm-hmm. Ja siis me proovime ka. Yeah. Järgmise episoodi põhiteema Screaming Chicken. Järgmise episoodi pealkiri Screaming Chicken. ja, mitte kedagi ei koti. Mm-hmm. Täpselt nagu ei koti mitte kedagi E3, mis on surnud. Ja selle aga piirdubki. Yeah. Elagu E3. Kedagi ei huvita isegi sisu miks või no, keegi taha seal olla. Keegi taha lihtsalt seal olla. Microsoft ja Nintendo juba varakult tegid selgeks, et nad ei kavatse selle aastal osaleda. PlayStation pole juba minu meelest mitu aastat osalenud seal. Nüüd Ubisoft ütles, et eelmisel nädalal vist mainisime ka seda veel, et Ubisoft ütles, et meie ei tule ja siis kiirelt neile järgi veel Sega ja Tencent ja võibolla keegi veel ja siis E3 korraldad ütles, et kuulge, ei ole see aasta. Aga E3 korraldajad ju lubavad, et tuleb tagasi ja võimusemalt kui kunagi varem. Tuleb ta jee. Kõik lähevad Summer Game Festile ja Gamescomile ja keegi viitsi tagasi Tokyo Game Show ja Pariisi mängunatal ja kõik sellised asjad, mis tegelikkuses on juba tunduvalt olulisemaks muutunud kui E3. Mm. Eks näis, jah. No, eks kõik need asjad on nii kui nii poolenist interneti kolinud.
directed ja värgid, et aina vähemaks muutub B3 olulisus. Aga võib-olla nad seda mõtlevadki, et veel suuremalt tuad tagasi, ehk siis paned üldse kinni ennast. Ja me tulegi tagasi. Ja veel suurem. Suure pauguga paned kinni ennast. Täpselt nagu pani suure pauguga kinni ennast ka Marvel's Avengers. Võigemini, noh, ei saa osta. Tarmo Lemmik mäng. Jah, aga mis ta on, Vudavits, bla bla bla. Ühe sõnaga, nüüd on kõik kosmeetilised esemed tasuta. Jah, selle vist nüüd ala peal kirja on veel Definitive Edition. Mm-hmm. Ja siin on nüüd asjakohane rääkida ka sellest, et ma täna panin plaadi Xboxi, et lihtsalt proovida korra seda mängu ja siis tuli update 158,53 giga. Jopp, Antoni. Ja kui keegi ütleb mulle osta suurem kõva ketas, siis ma ütlen, et kõigepealt tahaks, et see nagu normaalse kiirusega alla tuleks. Sest net on hea, aga lihtsalt sa ootad seda, nagu, come on, 158 giga update. Aga lihtsalt. See on üleüldse hästi suureks probleemiks juba kujunenud minu mõelest, mm-hmm. nagu lihtsalt tulebki torust niivõrd, noh, tilgutab, noh. Jah. Mhm. Ja nii on, jah. Et, jah. Mõtlesin mingit pilti, kus ta näitas, et, oh, et siin on kõik nagu need asjad mm-hmm. ja siis mingi terve ekraan oli mingit pisikes embleemi täis, kus raudmehel oli erinevad kostüümid. Kõik selle saa 58 giga sees. Jah, see on ikka päris rets. Diablo 4 beta statistikat jagati siin vahepeal. Mis seal põnevat on siis? Ma leidsin, see on päris edukas vist oli see beta. Jaa, 62 miljonit tundi mängitud. Ümaralt. Issand 46 miljonit surma. Ja. Miks nad jagavad sellest umbmäära statistikat? Mm-hmm. Mind huvitaks ainult see, palju siis see mängiti. Player count võiks jah kirjas olla. Sest et see on see, millest sa saad nagu aru see, et kui sa ütled nagu mingi 68 miljonit tundis nagu mingi, aah, mind ei kotti. Kõige mängitumad. Jaga ise ja tee mingi kalkulatsioon, võib-olla siis saad kätte. Kõige mängitumad klassid Sorcerer ja Necromancer. Mhm. Eks siis need on need tegelased, keda põhimängus mängima ei hakata esimese asjana, siis peetas on proovisid ära. Mm-hmm. Sest et mina valisin Necromancer ja ma valisin täpselt selle pärast, mm-hmm. et ma tean, et ma teda põhimängus mängima ei hakka. Samas ta nägi päris tuus välja. Jah, aga ta näeb alati tuus välja, aga see ei tähenda, et seda mängima peaksid. Aga lõbus on aga minu mõelest nad tihti ei ole, kas selles mängus kunagi olnud see DRS tegelased. Ei ole hea, ta on selles suhtes, et ta pigem endgame jaoks ei ole hea tegelane, mm-hmm. et ta ikkagi on kas paladin või barbeerian või sorts või mingid sellised asjad. Mm. Sorts. Soits. Soits. Sorts. Kes sorts? Mm-hmm. 6. juuni, Diablo 4. On ma veits tegelikult juba ootan, sest kui ma vahepeal proovisin Nintendo Switchi peal Diablo 3 mängida, siis mõtlesin, fuck üldse ei kruvi see mäng. Kui seal on see sama teema, et Diablo 3 lihtsalt on nagu nii fucking rõõmus. Mm-hmm. Ta on värviline, ta on kuidagi jah see nagu art style ei mm-hmm. tõmba sinna niivõrd sisse, kui et ta nagu Diablo stiilis mänguna on ta tore. Aga ta ei peaks Diablo olema. Aga ta ei peaks jah Diablo olema. Tahaks depressioonika. Jah. Yeah. See peabki sünge depressiivne olema, et aga noh, väljas ta juba on viimased 10 aastat või 10 plus aastat, et mis siin ikka enam? Diablo 3 enam ei muuda jah, aga see peast mm-hmm. tahamegi Diablo 4 ja parem olgu, et see oleks hea. Ma usun, et on. Ma praegu see tunnen ka, et ta kisub sinna poole, et võiks olla pandav. Okei. PlayStation VR kahest juba varasemalt rääkisime siin analüütikud pakuvad, et see võib hädas olla ennustatakse või prognoositakse, et siin ilmumisest, mis ta oli veebruari lõpus no, mingi sõike pooleteise kuuga on müüdud umbes 270,000 peaseadet mhm Aga see ilmselt on, ma lugesin seda põhjust, et umbes jah, et maailm on muutunud ja majanduslik seis on kõigil halb ja aga see kindlasti mingil määral on ka
seotud sellega, et PlayStation 5 oli nii pikalt vähe saada, siis tegelikkuses inimesed on natuke nagu käega löönud sellele platformi, lähemalt mina tunnen niimoodi. Sest et nagu kui sul oleks PlayStation 5 kaks aastat käes olnud, sa oleksid selle enda jaoks nagu ära ammendanud selle konsooli ja siis sa tahad seda lisa sinna juurde saada, mis siis lisab sellele mängule uue mõõtme. Aga noh, kuna praegu siis ilmselt ossid alles PlayStation 5, ma lihtsalt mõtled, et aga ma ju, noh, PlayStation 5 ise maksab nii palju, et võib-olla mingi aasta kahe pärast siis mõtled sellele VR2-le. Mm-hmm. Siin see... Samas ma väga ei tahaks uskuda, et tähedas on, sest ta on ikkagi värske toode. No jah, aga lihtsalt nagu see sama pointi mõttes, et kui sa just alles ossid omale PlayStation 5 ja sa põhimõtteliselt kulutasid oma poole aasta mängu tehnika eelarve sinna peale ära, siis sa ei jookse kohe poodi PlayStation VR 2 ostma. Palju PlayStation 5 praegu maksab mingi 6 sõtti? No need bandlid on 649 ja 699. Et no siis ongi see, et sa maksadki tõesti selle 600 plus eurot maksad ära ja siis sa kohe nagu ei tõtta sama palju maksma ka VR-i eest, plus see, et vist VR-il nüüd tegelikult see mänguvalik nii suur hetkel veel ju ei ole. No ilmselt küll, jah. Ja kõiki taha sul Gran Turismo 7 mängida ja või seda Horizoni VR-i mängida. No Gran Turismo 7 puhul ma ei kujuta ette, kui hästi see puldiga tööle hakkab, sest et nagu rooliga oli see suurepärane. Pigem arvan ka, et ta saaks olema FXM rooliga, aga noh, ikkagi vaata siuke sim racing ja see siuke... Sa ei saa endale... Gran Turismo kohta sim racing peata. Noh, ütlen, et nagu lihtsalt see, et sul oleks see rool ja tool ja need asjad kõik olemas, et see on see... ikkagi see, et sa pead siis nagu andunud automängu fänn olema. Või sul peab olema ruumi või sul peab olema nii palju raha, et sa ei mõtle selle peale. Jah. Mhm. Ja see on nagu igades. Ma arvan, eks et anname aega, sest oota, kaua ta nüüd turul on olnud 2 kuud? Poolteist. Palju? Poolteist. Poolteist. Noh, see ei ole midagi, jah. Ei ole, see on alles algus. See on alles algus, sellega ei lõppe meie püha üritus. Mm-hmm. Allan peaks hakkama reklaamteksti kirjutama. Jah, või kõlas nagu Joseph Seed juba. Mhm. Aeg oma kultus alustada. Ja oma piibel kirjutada. Mm-hmm. Hakka seemendama. Ja siis see, kas sinna viimaseks lauseks on, see on alles algus. Mm-hmm. Loed terve raamate läbi eskredi, sa tead, et see ei olegi lõpp. Mm-hmm. Scam. Tuleb ka järg. Tuleb ka järg. Mõtle, kui raamatusse teed ka, et sul on nagu need, paned selle viimase chapterile punkti, siis tuleb mingi paar lehte, ma ei tea, mingite paranduste ja täiendustega, et siin ta mõtles seda, siin ta mõtles seda, ja siis on nagu see post-credit siin, et viimasel lehekülle on mingi järgmise raamatu esimese peatükist mingi pool. Ei, kaks leht edasi on see, et fuck, raamat läks vänta, tuleb järgmine osa. Ja, raha teemal jätkates siis Resident Evil 4 on olnud senimaani edukas seeria mõistes on ta edukuse mõistes teisel kohal. Mis esimene oli? Resident Evil 4 müüdi 2 päevaga üle 3 miljoni. Kas tahad pakkuda, mis on esimene? Pakun, et Resident Evil seeris. Teise osa remake müüs paremini. Ei. Ei ole? Ei ole. Mis see oli siis? Oota, kas ma leian Resident Evil... Ei oli Village siis või? Ei ole ka Village. Resident Evil 6. 4,5 miljonit. Esimese paari päevaga või? Jah. 2 päeva, täpselt sama aja hakkan. Siis keegi ei jõudnud veel öelda, et see mäng halb on või? Ei jõudnud, jah. No jah, sellest okay. Küll, et kõik ootsid, et see tuleb siitaks äge. Jah, sest tegelikult treiler nägi päris tuus välja. Mm-hmm. Ja seal oli Leon, jah. Mm-hmm. Vaatsid, et see on see tüüp, kes oli neljas selles heas mängus. Resident Evil 6 rekord püsis aastani 2018, kuni Monster Hunter Worldi müüdi 6 miljonit. Okei, okay, see juba on nagu veits imelik. 2018, see on siis, oota, kui palju ta oli mingi... Neli? Kuus. 2012 oli Resident Evil 6. Ja viga? Resident Evil Village jõudis 3 miljonini 4 päevaga ja Resident Evil 2 remake täpselt samamoodi. Mm. Nii, siin on veel midagi.
Seitse jõudis neljapäevaga 2,5 miljonini, Resident Evil 3 remake 2 miljonini. Seitsme puhul oli see selles suhtes andeks antav ka, et oli ju tegelikult ikkagi nagu täiesti uus lähenemine sellele seeriale. Et siis võib-olla inimesed, noh, kaasa arvatud, ka mina suhtusin väga skeptiliselt sellesse mängu. Jah. Sest meil oli enne seda olnud kuus. No aga kuus näitas väga selgelt seda, et on vaja muutust ja see muutus oli väga õiges suunas. Tuus. Mängige ühesõnaga Resident Evil 4. Aga miks mitte ka Villageit ja 7 ja 2 ja 3 remake'i? Remake'idest ja kolm on see kõige alumise lähti oma, et 2 ja 4 oma kindlasti. Ja kindlasti Resident Evil 6. Miks? Sest see on halb. Naljakas. See on nagu... Meem. Sobedalt naljakas. Meie YouTube kanal vist on ka kuuendast mingi video. Ei julge öelda. Võist me tegime seda mingisugusest muust asjast. Igal ma tean, mingi jube alvast Resident Evilist tegime küll video. Neid ei saa palju olla, sest kõik ülend on suht head. Jah. No okei, viis mulle isiklikult viis mulle ka väga ei meeldinud, aga kõik teised on täitsa normid. Viis on. Ma just mõtlesin, et peaks mängima seda. Seda on koos lõpus mängida, siis peaks koos mängida seda. Peaks võibolla isegi ette võtma. Ei ole kuuta. Siin ma mäletan malesti. Ja äkki sa tegid teisele kanalile. Äkki sa nägid umes. Panin siia järgmiseks uudiseks selle, et Quantum Break võetakse Game Passist ära, aga siis räägiti, et see on ajutine, et mingid litsentsid on uuendamata, nii et see on non-news. Kellel see mäng jätkuvalt kuulub Remedile? Microsoftile. Quantum Break õigus kuulub Microsoftile, jah. Kuigi võiks ju kuuluda sinna Remedi üleüldisesse universumisse. Nalja uudis on see, et The Lords of the Fallen muutis enda nime. Milleks? Lords of the Falleniks. The Lords of the Fallen. Allan küsis, enne et miks? Oli ta milleks? Lords of the Falleni järjeosa. Ma kuulsin, milleks. Milleks ta muutis, et miks ta muutis. See on kahe otsaga küsimus. Jah, ok. Miks? Milleks? Jah, ok. See on hea küsimus. Ma ei tea miks, aga nüüd on kaks mängu. Seerias on kaks mängu, täpselt sama nimega. Ja üks on järjeosa teisele. Samas see nagu tõestab veits ka seda, et uudistes on vahepeal mingi hapukurgi hooaeg. Tegelikult ei ole Sten lihtsalt nagu näitab näpuga vales suunas. Teil on kõigil ligipääs dokumentil olemas, ma ei saa aru, miks sa hädaldad, kui sa võid panna siia kõige tõsisemaid uudiseid, mis nõuavad keskendumist ja nõuavad analüüsi, mitte seda, et me lihtsalt naarame selle üle, et Lords of the Fallen. Ma ei räägi sellest, et sina selle panin, ma lihtsalt mõtlen, et üleüldiselt sellest tehakse. Jah, aga sellepärast, et see on naljakas. See on shitpost ja see on hea. Aga naljakas ei olnud see, et asus tegi nalja, et hei, siin on Steam Decki konkurent. Mõtle, kui see oleks päris, siis on päris. See vist tuleb worldwide selle launchina ka, eks? Jaa, sealt nagu, noh, nüüd tulidki ju 4. aprillil või 3. aprillil, siis tulid need esimesed videod nendest päriselt inimeste kogemustes, kui nad on seda nagu mängida saanud ja kõik kiidavad, jõhkralt kiidetakse seda, eks siis põhimõtteliselt parem ekraan, kui sul on 120 hertsi 1080p ilm parem aku, parem ventilatsioon, kõik asjad, ilmselt nagu mis seal võib saada saatuslikuks on operatsioonisüsteem, eks siis kui mugav teda kasutada on, aga nagu ma saan aru, siis põhimõtteliselt asus on arendamas oma mingisugust launcherit, kus sa siis peaksid erinevad need platformid saama kokku tuua ja noh, näiteks kui selle peal saaksid Game Passi mängida, siis nagu miks mitte noh? Jah. Jah, selles suhtes ta
ma arvan, et ta mingis osas kindlasti tõmbaks Steam Deckile veidi kotti pähe. Et noh, Steam Decki muidugi boonuseks kindlasti jääb see nende enda välja arendatud platform, mis nad on juba seda aastaid teinud ja mis on väga mugav kasutada, aga jah, selles suhtes, et seda nii-öelda Game Passi launcherit ei ole Steamis veel või seda integratsioon ei ole tehtud ja noh, palju muud, et selles Windows annab nagu hetkel veel mingi väikse eelise annab. Ja nii palju, kui ma saan aru, siis tegelikuses Asus on selle Alli nimelise seadme kalla all erinevates variatsioonides pea 10 aastat töötanud. Ehk siis kui nad nagu päriselt praegu tulevad sellega välja, siis esiteks nad tulevad väga õigel ajal, sellepärast põhimõtteliselt Steam Deck on kogu turundustöö ära teinud ja kui see päriselt on parem seade, siis mina ausalt öeldes on väga üllatunud. Ja no, mis minu ja miks ma selle üldse nagu uudiseks sinna kirjutasin, on selle pärast, et nagu õnneks mingis kontekstis on praegu nagu vähemaks jäänud, aga paar aasta tagasi põhimõtteliselt iga tehnoloogia ettevõtte ju pidi mingi oma nalja toota laskma välja. Ja kuidagi, noh, see aasta sul see oli see Razeri, see raseerimishiir on ja siis B-Cool lasi välja ventilatsiooni, mis ei olnud ventilatsioon, või selle, et nagu tiiviku. Et siis teevad nendele lauarvutitele jahuteid. Ja tegelikuses ja mingi graafikakaardi tootja siis tegi selle, kus sa saad 4090 oma free kartuleid ja... Slow, ei, see on slow, kus see oli jäse frityr. Jah. Et nagu võrreldes varasemate aastatega sul põhimõtteliselt ju oli nii palju siukseid nõmedaid tooteid. Ja see aasta siis põhimõtteliselt oligi, et nagu ma pööranud sellele Rogue Alli pihukonsolile tähelepanu selle pärast, et see tuli 1. aprillil välja ja tegelikuses kõik reageerisid sellele kui aprilli naljale. Ja kui sa võtad selle sama video praegu lahti, siis põhimõtteliselt iga teine kommentar on oh, aga miks seda päriselt ei ole? Ja siis on asuse mingi marketing tiim on seal poker face'idega lihtsalt see ei ole nali. Aga siis sa ei laseks seda 1. aprillil välja. Mis siin nagu üks päev siia sinna? Huvitab palju inimesi kinga said sellepärast. Aga nagu see ongi, nagu, mis see, nagu see turunduslik mõte seal on taga? Võib-olla need eesmärk oligi see, et me tahame tekitada arutelu läbi selle, et umbes 1. aprillil sa ei saagi nagu päriselt õigeid tooteid launchida. Just. Ehk siis see võib mingisugune konseptuaalne sõike kunstiprojekti idee taga olla. Ja ma arvan, et see konseptuaalne kunstiprojekti idee on see, mida sa pärast vabanduseks välja tood, et ai meil, see oligi kohe taotuslikult selline bullshit. Aga samas on see, et vaata, see ju paneb, tekitab kõneainet, et me ju praegult mitu päeva hiljem räägime ka sellest. Et... Ja seda kui loll see oli, see strateegia. No jah, no samas... Ei ole loll ju, räägime sellest. Asus on, et 18. aprill tuleb mingi promoüritus välja, kus ilmselt siis räägitakse täpsemalt sellest, et ma sain aru, et nii palju, kui ma vaatasin eile kõik need videod ära, need kaks videot, mis praegu sellel teemal ilmunud on. Kõik need arvukad videod. Ja seal, selle Alli puhul kõige suuremaks küsimuseks saab hind. Ehk siis, et ta ilmselt... kuidas Laines tektipsi põhitüüp võitis selle asja kokku niimoodi, et põhimõtteliselt suure tähenasega Valve müüb Steam Decki kahjumiga praegu, sellepärast, et nad teenivad sama raha mujalt on ju, aga Asusel ei ole seda võimalik teha, sellepärast, et nad peavad toote pealt teenima raha. Et kui see jääb ka sinna kuhugi 700-800 euro kanti, siis põhimõtteliselt öeldi välja, et siis see juba tegelikult on väga, väga hea. Toin 200. No ütleme niimoodi, et samas 8 sotti maksta sellest, et sul on 2 korda võimsam Steam Deck. Et see on samas veits, ma ei tea, isiklikus plaanis nagu ei teeks seda upgrade'i. Ja aga 1080p 120 Hz ekraan. Mees, mõtle selle peale. Mul on monitor olemas. Mõtle selle peale, saad 2 kuud aktiivselt mängida selle uhke ekraani peal, et siis konsool 6 kuuks riiulisse panna ja unustada. Just, ja siis uuesti tööle panna natukeseks. Kus juures, kui ma... See oli Dave 2D või mis ta oli see konto, kes ka lasi selle
Alli video välja, siis seal ta vist ju näitas ka see, et on võimalik see external GPU külge panna. See konnektor tundus jälle nagu nii fucking asus lihtsalt, et mingi proprietary kuradi junn läheb selle sinna külge. Et... Aga nii palju, ma ei ole ise selle välise graafikaardiga kokku puutunud, aga selles mõttes ma, see on minu mõelest see küldine süsteem, mis neil ju kõikide masinate peale läheb. Asuse toodetega ma ei ole juba aastaid kursis, sest need näevad nii jaburad välja. I'm sorry, aga need lihtsalt näevad nii koledad välja, et ma ei ostaks elu sees endale ühtegi asuse toodet. Ega see disain eriti kiita pole, jah? Sest isegi no see Alli ise praegu näeb siuke väga gamer seade välja, et ta on siuke rõhutatud. No jah, aga samas nagu Steam on päris kole. On küll, jah. Ega selles suhtes Steamil see pult ka ju väga ilus välja, aga ta oli funksionaalne. Jah, funksionaalne, jah. Kindlasti, täpselt. See on juba, ära näita mulle kiibist ikka mindi koti. Seksikas on see. Nii seksikas. Ta mängi Resident Evil 4 siin veel. Tuus. See pole isegi väga palju väiksem. Steam Deck näeb, ma ei tea, kuidagi siuke nagu mingi leivapäts välja lihtsalt. Jah. Ja, selles mõttes, et nagu, aga tuus ikka sellepärast, et mul oli tõsiselt selline tunne, et tänu Steam Deckile on Valve nagu võtnud ühe tehnoloogia valdkonna täiesti omale, sest et keegi julgegi sellesse siseneda, sellepärast, et lihtsalt sul on ju need Steam fanboyid, kes põhimõtteliselt ostavadki selle asja on üks sellepärast, et see on nagu Valve poolt välja arendatud. Mis turuosa sa mõtled? Mõtlengi pihukonsooli turuosa. Need, kes muidu mängivad arvuti peal asju. Nintendo Switch. See on teine teema täiesti. See on teine teema ainult sellepärast, et sa tahad, et see oleks teine teema. Ega nagu mina ei näe seda konteksti, et sul põhimõtteliselt kus teie meelest Steam Deck ja Nintendo Switch on konkurendid oma vahel? Ei, kindlasti ei. Ainuüks juba sellepärast, et Switch või noh, üldse Nintendo nii-öelda enda toodang on juba nii siuke kinnistunud, et miks inimesed peaks endale nüüd Switchi nurka loopima ja siis tormama Steam Decki ostma. Ma ikkagi eeldan, et Nintendo konsooli ostetakse Nintendo mängude pärast, mitte kolmanda osapoole mängude pärast. Ilmselt küll, jah? Ei, ma ei julgeks. Nagu need müüginumberid juba näitavad suhteliselt kindlalt. Mario Kart 8. Jah, aga nagu konsooli müüginumberid näitavad, et see on ikka jõuab massidesse ja massid ei osta ainult Nintendo mängude pärast seda. Aga tõesti nendin, Steam Deck on eraldi nurk, Switch on siin, Steam Deck on siin, pihukonsoolide mõistes. See on nagu põnev, et sa oled jõudnud sinna maale, sellepärast, et kui Steam Deck nagu tuli, siis sa tegelikult ju mingis kontekstis rääkisid palju sellest, kuidas tänu sellel on Nintendo Switch nagu kõrvale jäänud. Tõsi, aga see oli eelmisel aastal ja ma olen muutunud mees. Aga see on ka ma olen sel aastal väga palju Nintendo Switchi veel mänginud ja ma ei mäleta, millal ma viimalt enda Steam Decki tööle panin. Okay. See on see, sul sai see Honeymoon period ja sai mööda, Et no, mina nagu ikka aegalt kasutan Steam Decki, aga ütleme niimoodi, et lihtsalt mind otseselt ei kõneta see, et see Steam Decki aku ei pea väga hästi. Et ei kõneta või sinu jaoks on nagu kui suur probleem? See on minu jaoks on selles suhtes probleem, et kui mul on nagu käsikonsool kui selline, siis ma eeldan, et ma ei pea põhimõtteliselt pistiku pesa kõrval istuma. Mingi, ma ei tea, kui pikk see laadimisjuhe oli meeter või? Et see pikem minust ei või? No selles suhtes ta ei ole ikkagi nii pikk, et kui sa ta, näiteks, ma ei tea, diivani jalud sisse paned laadima, et sa saad pikali sellega mängida või mis iganes. Aga sellel ju, ma ausatud ei ole väga süvenenud sellesse Steam Decki siis öelda siis nagu kohandamisesse, et nagu, et sa saad ju kõik need jõudlus ja kõik need asju sealt nagu piirata, ongi see, et mängidki 30 meetri peale on ja selles mõttes, et sa saad tegelikult siis ikkagi seda aku aega ju pikendada läbi selle, et ala panedki
ekraani paned tumedamaks ja kõik siuksed asjad. Siis nagu veits kaob see point ära. Paneb pikendus järgi, noh. Pikendus järgi. Issa nimel. Ega, aga palju siis, kui sa näiteks Nintendo Switchi peal mängid, nii. Ütleme ma Mario Kart 8, kaua sa saad mängida? No mingi no, ikka... 3-4 tundi äkki või? Ei, rohkem ikka saab. Ma tean, et... Nii, aga selle V2-ga... Oleneb versioonist, ja, ei, oleneb originaaliga tõmbas mingi... Zelda tõmbas mingi 2 tunniga kotti su Zelda konsooli juba. Ja, 2,5 okay. oli umbes, aga uue versiooniga sai ikka päris pikalt mängida. Mm. Et noh, versus see, et samaväärne mäng Steam Decki peal tõmbab sul mingi pooledise tunniga aku tühjaks. Ta siin ütleb, ma ei tea seda mudeli numbrit, aga 4,5-9 tunni. See on V2 ja pooled. Aga meil on ju praegu ainult üks versioon Steam Deckist. Jaa, seda kindlasti. Ja noh, seal on ikkagi tegelikult, noh, kui arvesse võtad, ta on ju ikkagi sul põhimõtteliselt laptopi jõudlusega pihukonsool. Et see on noh, selles suhtes, et ma saan aru sellest, et miks see aku ei pea, aga lihtsalt ongi see, et see isiklikus plaanis minu jaoks praegult nii aktiivselt ei toimi, et ma tahaks Steam Deck igapäevaselt kasutada. Okay. Ütleme nii, et kui mingid uuendused toimiks, siis ma pigem panustaks Steam Deck 2 peale, kui selle asused julja peale. Mm-hmm. Jah, aga... See oli kui see point vaata, et mingis kontekstis nagu Steam Deck... Et noh, selles mõttes, et seda põnevam on minu mõelest see asjaolu, et asus tõi sellise toote välja ja praegu kõik kommentaarid jah, nende kahe inimese omad on nagu ülimõttelised. Ma arvan, et see on ka veid see honeymoon period. Ja selles mõttes, et noh, ju Logitechil tuli ju oma see pilvepõhine seade välja ja Razeril oma mingisugune Androidipõhine seade välja, et neist nagu keegi räägi väga midagi, kuigi nad tegelikult alles ju ilmusid. Mm-hmm. Et noh. Mm, jah, eks näis. Mm-hmm. Ma arvan, et ma võibolla täiendaks nii palju seda Steam Decki osa, et ta on selles suhtes jah, ta pani mind rohkem arvutimänge mängima küll. Ja noh, kui on võimalus, siis ma ikkagi pigem mingid mängud ostaks ikkagi Steam Decki peale, mis on juba ette teada, et Switchi peal nagu väga ei tööta. Mm. Tuus. Uudiste lõppu veel pole pikka aega rääkinud sellistest asjadest nagu PS Plusi ja Games with Gold mängud. Siis seal ei ole väga midagi. Siis seal ei ole tavalt midagi. PS Plusis aprillis Sackboy ja Big Adventure, Meet Your Maker ja Tales of Iron. Ning Games with Gold is Out of Space Couch Edition ja Peaky Blinders Mastermind. See Peaky Blindersi mäng on väga halb. Oh, nice. Siis peaks mängima seda. Mm-hmm. See on nagu väga halb mäng. Mul on see Steamis olemas ja kunagi õhin, aga kuna ma olin just Peaky Blindersi kõik hooajad ära vaadanud, siis mõtlesin, et äkki näge mäng. Mis selle Peaky Blindersi fenomen on? Sest ma hakkasin seda vaatama ja ma mingisugune kolmandal, neljandal episoodil ma jätsin pooleli ja ma ei usu, et ma tahan seda edasi vaadata. Funny Irish accent. No see on okay. Selles suhtes, et ta nagu näitab seda selle ajastu nagu olemust. Toob no nagu... fucking fighting! Jah. Et ta näitab seda olemust või seda ajastut nagu ja kuvab hästi. Et... Eks siis põhimõtteliselt sul peab see ajastu meeldima? Sulle peab see ajastu meeldima, et see siuke enne sõja või noh, enne sõda ja siis nagu sõja aegne see... See on ju... Me räägime ju esimene, ei, esimene, enne esimest, siis esimene maailmasõda minu mõelest oli ja siis vist seal enne teist maailmasõda või kuidagi niimoodi. Okay, okay. Kuhugi sinna kanti see ajastu minu mõelest ei. Sten kohe googeldab. Peaky Blinders, vaatame, aga äkki Viki ütleb selle kohe, mm-hmm. sest ma ei viitsi. Aga ta on selles suhtes, ta on, no seal on väga head näitlejad, esiteks on selle ja ta on minu mõelest, teda oli vist viis hooaega, kui ma eksi veel kuul. Ta on ühtlaselt hea kogu aeg. Peaky Blinders it follows the exploits of the Peaky Blinders crime gang in the direct aftermath of the First World War. Esimest. Mm-hmm. Mm-hmm. Seda ma mõtlesin, et nagu ma ei hakkanud sind ümber lükkama, sest et ma ei olnud piisavalt kindel, aga see minu mõelest esimestes episoodis väga palju. Et mingisugune kontekst ongi see. Sorry, on jah, Tommy oli, jah, ta oli ju sealt sõjast tulnud, jah. Õige. No võt siis. Need olid mänguudised. Aga
saame veel rääkida natukene filmidest enne, kui me siseneme erinevatesse muljetesse. Tea, mis Marvelis toimub, tõenäoliselt mitte midagi head, sellepärast, et ootan mingid juhtninad lastakse lahti. Marvel recently fired Victoria Alonso, who AV Club describes as one of the biggest architects of the Marvel Cinematic Universe. Tuus! Ja siis ühtlasi ka hiljuti vahistati Jonathan Majors, kes on suhteliselt kiirelt populaarsust kogunud näitlejad oli selles Creed 3 ja Marvelis hakati teda ehitama ka seda uut põhipaha Kang the Conquerori, aga nüüd mingit koduvägival case ja asjad pekkis. Aga Marveli minu mõttes kõige suurem probleem on see, et nad on ju kõige tuntumad tegelased ära kasutanud juba. Jah, nad on nagu selle teise ringi peal, või nad loodavad luua või taas luua uuesti seda maagit, mida nad tegid esimese faasi ajal, oli vist esimene, ei, teise faasi ajal, Guardians of the Galaxyga. Ehk siis võtad sellise veits kultusliku staatusega gruppi ja siis paiskad massidesse. Aga, okay. aga sinimaani ei tunne, et oleks õnnestunud see veel sellises mahus. Kang the Conqueror muidu on selline koomiksite mastaabis pigem tuntud villain. Mm-hmm. Aga jah, aga nagu see kangelaste pool on selline nii ja naa hetkel. Eks näis, mis nad teevad. Blur näimegi, mida üleüldiselt Disney teeb sellepärast, et The Rock kuulutas välja, et nad teevad Moana animatsioonist live action remake'i. Oi. Ja see ilmus, originaal ilmus aastal 2016. See oli jah, see on nagu nüüd, aga on keegi näinud seda Moanatilt? Ma ei ole jõudnud selle. Ei. Aga see pidavad hea olema. Okei. Okay. See on kiidetud väga. Aga nagu miks? Miks üldse teha paljudest asjadest live action remake ja miks teha sellest eriti? Sest et The Rock on kuum nimi ja The Rock tahab veel nii kaua videopildis olla, kui nüüd üks kõik otsustab, et nii, ma nüüd lõpetan steroidide söömis ära ja ma võin paksuks minna mm-hmm. ja vanaks jääda. Mul jääks tule sõike kuniks veel jaksab joh, ei tea. Ja no selles mõttes, et tegelikult nagu ma arvan, et tema eesmärk on see, et ta tahab Stallone'ist vanem olla ja siis veel ikkagist ekraani peal palju ülekehaga olla. Mm. No praegu on veel väga hea. Ja Stallone enam ei ole päris pikalt palju ülekehaga olnud. Kas ta selles, mis see seriaal oli nüüd just? Stallone on 76 aastat vana. Täie. Vaat, mis see viimane seriaal, see mingi mis on viimane seriaal? Nii, IMDb-st läheme. Ja, siit selle kaudu. Nii, ja sa tahad teda kui näitlejat, on ju? Jah. Isendemal, actor. Tulsa King. Tulsa King. Jah, seal ta minu mõelest oli siuke semi paljalt, vähemalt igasugused jõusaalid seenid olid tal küll seal. Mhm. No, kas me saame, kui ma panen Sylvester Stallone, Tulsa King ja Shirtless? Mida me saame? No näe, on ikkagi siit op. Ei, see ei ole sealt. Mis ei see on? See on mingi vana. See on vana. Ootad, see on mingi midagi behind the scenes. Behind okay, the scenes shirtless. Okay. No siit, no, jah. No vana mees. No jah, aga selles mõttes, et ikka seal... Peagu 80-aastase mehe kohta on ikka väga hea füüsiline vorm on. Ja seal ta ikka tegelikult nagu kogu see tegelas kuju, keda ta kehastab, ongi sõike 70... Minust ütlebki, et on 76 seal, siis tal on mingisugune 45-aastane tšik, keda ta pängib ja siis kui see tšik saab teada vanada, siis mingi, nope, sa oled mu vana asja vaata, ma tõmban minema. Jeesus Kristus. Teevad uut, tahavad teha Harry Potterit uus versiooni sarjana. Okei. Okay. Rebooti. Okei. Tehku. See ma arvan ei tööta. Ma samas kurad seda teha. No nad tahtsid ju Hogwarts Legacy's ka teha sarja. Jeesus Kristus. Kindlasti töötab selles suhtes, et rahamasin peab käima. Mm.
ja fänne on üle maailma miljoneid, nii et... Sellest Harry Potteri mängust see Hogwarts Legacy, jah, ma just ütlesin, tahavad sõrge teha. Jah, ma lihtsalt mõtlen, et kui see mäng tuli, siis ma ei saanud ise selle vastu huvi tunda, aga siis kuidagi mul on tunne, et see, et räägite, et nagu kõik mängisid ja et umbes mingi müüs mingi 12 miljonit koopet, on ju, aga siis kuidagi see hype jube kiiresti vajus ära. No see oli nagu Sten ju. Täpselt nagu selles, see mäng ise ka vajus üli kiiresti. Ja, et esimene nädal oli Sten nagu ülivõrdes siin lasse, järgmine nädal sellest oli juba siuke nagu kerget leigem ja siis sellest järgmine nädal oli juba pigem siuke tore. Tore siuke 60 mäng. Okay. Peitsule keskmise. Eks siis see põhimõtteliselt selle mängu meediakajastus oli peegeldas selgelt, milline see mäng ka päris ja, oli. Sest sa nagu tüdined ära sellest ja see viitsi isegi kirjutada. Sest ma mõtlesin ka, et ma kirjutan sest mingi pikka artikli siia, ma olen pole teinud seda. Ja ma ei tea, kas ma viitsin ära. No, vist rong on läinud juba. See tundub veits. Iga tüükas. Võibolla mul on üks video ootamas sellest mängust, mis ja. Peab ka ette võtma. Jah. Nagu näha, sa oled väga palavalt tegelenud sellega ja tunned, et tahad seda videot teha. Oota, ma panen niimoodi. See oli hea. Audiokuulajad võivad seda kiffi otsida, kes pilgutab silmi. Kes oli sellise mingi... True või? Giant Bombist samat. Jah, Giant Bomb, jah. True oli see, jah, need olid uudised. Ma algul vaatsin, et sul oli dokumentis also HP, siis ma mõtlesin Hewlett Packard. Jah, ma mõtlesin, et raudselt sa teed selle connectioni. Just. Tuus. WrestleMania oli nädala vahetusel. Vaatsin ära. See on see kahe õhtune maadlusüritus. Mm-hmm. Esimene õhtu oli väga lahe. Teine õhtu oli sõike, Mis hetkel nad selle... Välja ikka siis, et USA nad ära ostab? Pühapäeva õhtul minu ennast või esmase hommikul. Ei, see ei ole USA, see on Endeavor, mis see meediakompani, kes ostis 2016, ostis UFC ära. Ja nüüd nad ostisid, ma otsin üles selle. Aga mis see kõneti, see oli mingi korralik summa. Nii, vaatame. Kas teile mingi 4 miljardit või? Nii, vaatame. Ma vaatasin mingisugust intekat täna, kus nad nagu põhjendasid seda, miks nad seda tegid. Noh, sellepärast, et nad on sarnased asjad teatud mõistes, which is owned. Nii, kas te palun ütleksite palju kõredima transactionis on? Siin te räägite mingites veidrates... Nüümest oli mingi 4 miljardit kuskides läbi. Et siis põhimõtteliselt WWE väärtuseks siis vist oli mingi 4,8 miljardit, selle ostmise. Endaround UFC to merge, ehk siis nad UFC ja WWE kokku on 21 miljardit väärtus. Ja sest, et sellest tehakse nii-öelda börsi ettevõtte ja need pannaks nagu koos saad osta tükikese UFC verest. Viigist. Tuus! Ei, no palju õnne. Igates eks näis, mis selles saab... väidetavalt UFC on peale seda, kui Endeavor nad ära ostis, on siukseks juraks muutunud. Õnneks WWE ka on selline tore asi, et see on harjumuspäraselt juba pikka aega suht jura olnud. Et see on okei, et see võibolla fännid ei pane tähelegi, et siin midagi muutuks. Ja siin vahepeal oli selline, ma ei tea, ütleme poolaastane periood võibolla, siis kui me ei mäleta, mille see oli, aga siis kui tulid päevavalgel need erinevad Vince McMahoni skandaalid, kus ta mingid seksuaalsed väärkasutamised ja mis iganes. Ja siis ta väikselt tõmbas tagasi tütar ja tema mees võtsid nagu nii-öelda üle ja siis Vince McMahon tuli tagasi kompaniisse, puksis sealt juhatusest inimesi välja ja ütles, et toheda vajetama müüme nüüd selle maha ja siis ma tõmban minema, aga tõenäoliselt ta seda ei tee. Sest viimase roo puhul oli taga juba kuskil seal asju ajamas. Seal ma nägin just selle meediakompani ja siis selle Vince, selle juhi
vunts. Intervjuud koos ja siis nad ütlesid väga konkreetselt, et edasi seda asja juhtima. Ja nad mõtlesid nagu seda firmat üldiselt, aga ühesõnaga jah. Okay. Perses on sellega. Suht perses. No jah. Mis te vaatasite? Ah, John Wick 4. Jah, mina käisin John Wick 4 vaatamas. Näe mujal. See on fucking... Näe mujale. Fucking tuus film. Mm-hmm. See on nagu ma... Noh, kuna nüüd on see paar päeva sellest filmist, filmi vaatamisest möödas, ma jätkuvalt olen arvamusel, et see on parim action film, mis tänase päeva nii tehtud on. Et päris raske on mingit sarnast märulit kellegi teise poolt vaadata. Eks selles mõttes, et on nagu... Ta mingis, ei ma lihtsalt maksin peast nagu mõtlema. Ei ma lihtsalt panin Googlisse, panin best action movie, siis palun, on Black Adam. Miks Morbius siin on? Keegi on maksnud. Aga seal ta kuidagi, ma arvan, et John Wicki kõige suurem probleem on see, et ta on neljas osa. Mm-hmm. Eks siis, et ta... Noh, juba, et kui sa teed midagi neljandat, siis sa tegelikult, noh, me juba teame, et nad arutavad, et tuleb viies osa kõik spin-offid ja minu mõelest nagu selle seera probleem saab olema selle seere edukus. Sest, et see on iga seere probleem. No jah, aga kui ta oleks, ma ei tea, kolmega ära lõpetatud, no, siis me oleks neljandat näinud, eks siis, noh, ilmselt päris paljude meelest maailma parimat action filmi on, ja, et aga nagu... Aga samas sa ei saa öelda seda, et antud hetkel ka neljas film oli selline, mis noh, see seeri on ju praegu pigem läinud sellest nagu tõusujoones, et esimene oli väga hea film, teine oli grammikene parem. Ei mäleta. Ei mäleta. Ma vaatasin, nägin Twitteris, kas see tseen, kus John Wick common mängis mingit tüüpi, siis nad tulistavad teine teise suunas, kuskil rahva sees niimoodi salaja, kas see oli teises? Jah. No okei. Okay. Mm-hmm. See on naljakas. Kind of, jah. Aga seal kuidagi, noh, ma vaatasin vahetult enne neljandat, ma tahtsin kõik kolm filmi ära vaadata, aga ma jõudsin esimese ainult ära vaadata ja ma vaatasin mingisugust kokkuvõtet. Mm-hmm. Ja siis nagu ma mäletan seda, et vähemalt need, kellega me, need inimesed, kellega me kinos käisime, kõik ütlesid, jah, et kolmas on, oli kõige parem. Mm-hmm. Mul nagu, aga sa mäletad kolmandat? Ei, ma mäletan seda, et oli kõige parem. Ja siis kui ma vaatasin seda recapi, siis nagu, mitte ühtega asja ei tulnud meelda, et nagu, et jah, et nagu, et noh, ütleb sulle, et jah, siuke asja oli, oli võibolla tõesti. Ta tappis raamatutega inimesi, see oli juba väga tore. Ja. Aga see kuidagi nagu neljas osa, kõik need seinid ja see mängulisus, kuidas sul asjad kokku lõigatud on, naala kuni sinna maale välja, et klassikaline action film, sul on, sa nagu lõikad relva laadimise välja, ja. Seal on, sa lõikadki tseeni, kui laeb relva, ja siis kui relv on laetud, siis sa lõikad sealt välja jälle, sellepärast, et na, kuidagi nagu mängib nii jõhkralt selle või siis on see, et kui sul relv tühjaks saab, siis ta läheb otsib reaalselt endale uut. Ja, aga sellest relva. On nagu nali, sa elad kaasa sellele ja sa naerad, et on kuidagi nagu kõik need kaamera liikumised, asjad, nagu lihtsalt nagu see montaas, kaamera liikumine, muusika, kõik asjad, need värvid, kuidas need seenid on üles ehitatud. Sten ütles eelmises saates minu mõelest midagi sellist, et see on parim videomängulik ja, film. Ja see on parim videomängufilm. Videomängufilm ja ma nõustun seda pärast, et see... See on videomängulik game. Jah, et see nii-öelda pealt vaates koht oli seal fucking hea. Ja siis mu elukaaslane küsis, kuule sa oled ju mingit siukest mängu mänginud, mingi hotline või mis ta oli, siis ma ei, jah, hotline Miami. Ja aga tegelikuses arendajad on öelnud, et see on hotline Miami plagiaat, eks siis... Hong Kong Massacre on selle videomängu nimi. Eks siis üks mäng, mis algselt taheti maha võtta hotline Miami tegijate poolt, aga siis ikkagi seda okei, et ta on piisalt erinev, et siis me võime ta nagu jätta müüki. Mm-hmm. Aga selline hästi palju sellised seene, kus lendabki seda... Neid tuliseid kuule nii-öelda. Jah, Dragon Breath. Mm-hmm, Dragon Breath lendab siin videos. Aga selles võtse hea, et see kolm tundi, või noh, peaaegu kolm tundi, mis see film kestab, absoluutselt ei saa aru, et see nagu nii pikk oleks. Mm-hmm. See oli lihtsalt nagu nii tihkelt täist opitud seda kuradi actionit. Et... Sama tihkelt kui su põis filmi lõpuks. Kus juures ma pidin korra vetsus käima ka, sest... Selle filmi puhul ma ei pannud seda tähele, aga Avatar oli küll fucking piin. Oli. Jaa, no see on vees ka vaata. Jaa, siis nagu kõik on halvast. Ei, muliseb selles. Jaa, kogu konstantselt optik. No ärge tuletage meelde.
Aga jah, John Wick 4, kui kellegi veel vaatamata on, palun tehke see teine endale ja vaadake ära, sest et see on tõesti, see on nagu nii lahe. Mm-hmm. Ma võin öelda, et ma tegin 4K Blu-rayle ka juba pre-order ära peale kinos keegi, läksin Amazoni pre-order. Sest mul on esimesed kolm osa on Blu-ray peal olemas, ma mõtlesin, et kui juba, siis juba. Kas sa oled üks nendest kahest inimesest maailmas, kes veel filme Blu-ray peal ostab? Ma arvan, et neid on ikka rohkem, sest muidu neid ei toodetaks jätkuvalt Blu-ray. Juba, sest need Blu-ray plaate toodetakse ka ainult selle jaoks, et neid saaks Blu-ray ripi teha ja siis interneti panna. No ma ei tea, selles suhtes, et tegelikult ma väga palju filme plaatidel ei osta, et mul vist ongi mingi käputäis, et John Wickid, siis Godfather, Batman ja see mis ta oli 2019 aasta Joker mm-hmm. see ja siis on Birds of Prey ka wow. Miks Birds of Prey? See on minu mõelest jumal okei film ja suht Ja plus ta oli see, et kuna ta tuli Jokeriga nii-öelda bandlina see on pigem õige ühe dollariga tuli nagu kaasa, et siis okei, vabandasid välja yeah. Cool sest see reaalselt vist oligi niimoodi, et see Joker eraldi oli kallim kui see bandl tundub loogiline yeah. mm-hmm. nice mm-hmm. Muidugi see Birds of Prey karp oli siuke banaani kujuga, kui see kohale jõudes. Ja no, karp oli täiesti reaalselt katki ja õnneks plaat oli ters. Okei. Okay. Jop, Antonio. Mm-hmm. Ega see on nagu seda järelturu väärtust nii kui nii poleks. Ei, seda kindlasti ja pluss see ka, et... Ei, see on one of a kind, nüüd on just järelturu väärtus. Okay. Unikaalselt katki. Jah. Ja see ei, need filmid ei maksnud nagu väga palju ka, et ma ei nutnud selle pärast suht suva tuus mm-hmm. Kas Tetrise film ajas nutma? Ei ole vaadanud veel kus juures üllatavalt hea on mm. Ma olin väga positiivselt üllatunud sest et seal on Pildi keele osas on seal rakendatud väga palju siukseid eri efekte, mis siis tegelikuses nagu sobivad sinna stiili. Mm-hmm. Aala sul nagu mingit üleminekut tseenides siis ongi sellised pikslid ja nagu kuidagi sa saad aru, et ta on otse sinna Apple TV Plus. Ja, et sinna nagu tehtud asja on, et aga tegelikult on nagu kinofilmi kvaliteediga ja lugu on ju tegelikult nagu jah, originaalis natuke teissugune, mm-hmm. aga film ise on üllatavalt hästi tehtud, näitlejad on head, muusika on hea, eri efektid on head, et jah, et nüüd me olemegi jõudnud sinna maale, kus ma olen naala viimase paari aasta jooksul kinos kehvemaid filme näinud kui see. Mm-hmm. No üldiselt vist samas Apple TV plussiga on üsna see, et seal noh, see nende library nii-öelda ei ole väga suur, aga nad pigem rõhuvadki vist kvaliteedile kui sellele kvantiteedile. Mm. Et minu mõelest neil ei ole nagu otseselt ühtegi enda toodetud sarja, mis oleks nagu totaalne saast. Okei. Okay. Ja noh, ma ei tea, nüüd see on... No neil on mingi käputäis filme ka, et minu mõelest need on ka päris asjalikud olnud. Käputäis filme? Mhm. Sa ostad uusi kinopileteid juba? Uusi kinopileteid, et saaks minna vaatama Super Mario Bros. Filmi. Bros. Mis, mille eelinastused on nüüdseks toimunud. Mm-hmm. Mis tähendab, et võin avalikult välja öelda, et mina... Ja Rainer Peterson teeme selles filmis häält eestikeelses dublaasis. Yeah, baby! Kas sa võid öelda kellele ka? Erinevad tegelased. Mm. Ehk siis, kes on näinud meie 400. Saadet, kus Sten ja Rainer tegid castingut? See töötas. Jah, ütleme, et see oli sellepärast. Ei nagu, me manifesteerisime. Ei, see on väga hea, see oli väga hea manifesteerimine. Paljas porgand oleks uhke praegu. kas see oli nagu taotuslikult sinna sellepärast tehtud või see pigem oli nagu nali tehtud ja siis lootuses, et te saate? Mis mõttes taotuslikult? No selles suhtes, et te juba teadsid, et te saate. Ei teand. Pigem oligi see, et te tegite ära ja siis saite. Mhm.
seal ikka päris mitu e-maili saadet igast asju. Ma arvan, et sellest saab kunagi sarnane film nagu Tetris on. Ja, ja kuidas me saime hääl näitlejataks Raineriga, et see, sellest teeme dokfilmi ja siis teeme veel eraldi püha Stenni kiusamine. Eraldi mingi actioni ja siis hiljem veel rebootime seda action filmi kuskil HBO seriaalina, aga, aga nagu sõike tunduvalt kehvem. Mingi see Eesti film tuleb ka nüüd varsti kinna Vahipost või Vahitorn või mis ta oli. Sa mõtled seda Tanel Toomi filmi? Tanel Toomi filmi. See peaks olema juba. On ammu juba. Okei, see tundus päris, päris tuus, mida tahaks näha. On... Tanel Toom on teinud häid filme. Lihtsalt ma hakkasin praegu mõtlema, et kas ta on nagu lisaks tõele ja õigusele veel mõnda täispikka teinud. Minu mõttes tõele ja õigus, siis ta on ainult on täispikk, sest ta oma lühifilmiga kandideeris Oskarile. Aga seda Vahitorni ta hakkas enne tõde ja õigus tegema. See treileri põhjal tundus väga, väga tuus. No, olen kuulnud ka head sellest, aga ise pole jõudnud. Jah, Vahitorn ja tõde ja õigus. Kaks täispikka. Aga tuus. Mario Bros siis tuleb ka ette võtta, et Stenni ja Raineri häält seal muulat. Jah, ja siis tasub vaadata inglise keeles seda veel. Ja siis tasub minna vaatama seda veel mitmendat korda, aga seni, et esimesed muljed on olnud ülimalt positiivselt. Väidetavalt on seal hästi palju viiteid nii Mariole kui ka teistele Nintendo mängudele. See on Mario film ja see on nagu Easter egg. Kas me näeme seal Mariot? Sa tead küll, mida ma mõtlen. Smart ass. Saad sa seda korraks nagu seal filmis lähele ka öelda? Millisel? Seal filmis vahet ei olegi, mis tegeles sa tegid lihtsalt, et nüüd ütle, et sa tead küll, mida ma mõtlen selle lähele ka seal. Ma isegi mäletan, millised hääli ma tegin päris mitmeid. Kaua see salvestamine kestis? Oi, tunde. Tunde. Oli sul lõbus? Väga lõbus oli. Ja. Kas te nagu olite Raineriga koos samal ajal tegite? Nii ja noh. Mahe. Rainer, kuule, ma ei suuda nii kõrget täält praegu teha, kas sa saaksid mind aidata? Pigistab. Kurat, ma olen nii head naljad, miks teine ära nende? Sa pead siia ka selle trompeti panema. Jaa, kus ma järgmine kord ma võikangi need siia sisse. Oh jah. Võt, siuke saade. Päris tuus. Minge kinno. Minge kinno, jah. Isegi mina oleksin. John Wick oli film, mis mind pani kinno minema. Käsin seda IMAXis vaatamas. Sama. Tee ühe keskus on ikka kõige halvem keskus. Ma jalutasin täna läbiselt, see on ikka igakord nii nukker. Ma käisin Foorum sinemas. No mis ta nüüd? Apollos. Apollo Coca-Cola. Apollo Coca-Cola, jah. Luksaalis päris mõnus oli seal lepotada. Lasid lepo osandisse ära. Ja, okay. Kas on see kottoolide saal või? Ei ole, see on see, kus sa reaalselt lasedki endal see elektroonilise toolid on seal, et sa saad endast põhimõtteliselt nagu magavas saas endis, sa praksid lasta seal. Okei. No jah. Ja see on see rikaste sviit või? On ei, ei, see on see saal viis on see. Ja. Ma nüüd mingi rahapas ka sul ei ole, et kuule, nii. Jumal, sina teab, seda teab. Miks mitte? See kinopilet oli 12 eurot. 12 aastat hiljem ostan sama maja tagasi. Vanasti nii oli kinopilat küll ei olnud. Kusjuures, kui Coca-Cola Plaza oli monopol, siis oli tegelikult Eestis kinopilat päris kallis. Võimalik, jah. Ja varsti oli ta jätunud tagasi. No ta on põhimõtteliselt nüüd on ka sellepärast, et ta kuulub Linnamäele. Hei, sõprus, artis, väga head alternatiivid. Meil on kusjuures kaks sõprust. Ja, oi, plin. Ja, see üks on ju seal nüüd Noblessneris. Sinna võiks minna mõnikord, pole käinud. Tõeline sõprus on see, ei oota, tõeline aare on sõprus, mille leidsime teekonnal. Lõpetame nüüd saate. Jah, seda sinu öelda. Kohtume järgmises saates. Tšau.